podana jest gdzieś ulica. Lecz jak tam dojść? Którędy? Ulica zdradzonego dzieciństwa. Ulica wielkiej kolędy. Na ulicy tej taki znajomy w kurzu z węgla. Nie w rajskim ogrodzie stoi dom, jak inny dom. Dom, w którym żeś się urodził. Ten sam stróż stoi przy bramie. Przed bramą ten sam kamień. Pyta stróż, gdzieś pan był tyle lat? Wędrowałem przez głupi świat. Więc na górę, szybko po schodach, wchodzisz. Matka wciąż taka młoda. Przy niej ojciec z czarnymi wąsami i dziadkowie. Wszyscy ci sami. I brat, co miał Karynę. Potem umarł na szkarlatynę. Właśnie ojciec kiwa na matkę, że czas się dzielić opłatkiem. Więc wszyscy podchodzą do siebie i serca drżą uroczyście, jak na drzewie przy liściach liście. Jest cicho. Choinka płonie. Na szczycie cherubin fruwa. Na oknach pelargonie blask świeczek złotem zasnuwa, a z kąta, z ust brata płynie kolęda. Czytelnikom i wszystkim przyjaciołom biblioteki życzę pogodnych świąt, a w nowym roku wielu spotkań z bliskimi, z przyjaciółmi, znajomymi i spotkań ze sztuką, które zostały odłożone nie wiadomo na kiedy, ale mam nadzieję, że one wszystkie znajdą swoją realizację w przyszłym roku. Tego wszystkim Państwu życzę. Życzę ponad wszystko zdrowia i optymizmu. Wesołych świąt. Wszystkiego dobrego i radosnego. Dobrych świąt.